Detalye iti bineg ti agrikultura ni Idol Dennis nakamonitor manipod apo iti Lawag City River. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Idol Dennis, come in. Nagisang ti makalapanan alames iti Krain Padsan iti syudad iti Lawag. Mega po ito iti kinalabek ganom duwan abunan iti napalabas. Sigon iti akarkalap iti Karyan dati kita lumot kuman iti makikita iti datarna yung saan tagitimet talin akit ang saben nalibeg iti ganom aga po iti sorong iti Karyan. Nabagada ngano nalinak dati danom kita haan nga magustuhan nga pagumukan dati lames kita awan iti makandang funggay tapi kasta kita agbiag dati may nga lugar at apen dati kakalat iti Lawag City nagapot kinalibek danom no apay nga awan ti makalapan nga ikan kas kamay iti bukto at tilabek na dumapay iti Karayan Padsan iti Lawag City dati kunada no buwan Disyembre adot makalapan mimita awan pay masakirot in the maala gabot kinalabeg iti danom nga sipod pay napiksat todo iti kalabas iti akin dumaya paset iti probinsya ti Ilocos Norte masapan nga tapen dagiti kalkalabit gabo iti Kuwari ang mapasamak iti Karayan Padsan so palang iti kinalabeg iti danom na nga imbes nga aglumot saan ta pitakmet dati mapadakam iti Kabatuan madatar iti Karayan iti syudad iti Lawaga nyamno pa iti kasta awan ti marami ti gitoy no eksperimento sa takosas iti kinabas ti lames kaya't agkalap dalin sa baling lugar tablada iti pangnayon mapamasrakan ti aginal tao dati Idol Bernard ti Karayan ngamin kita adol iti tukmem Wen, isunod ti salsudet ko ma. Tatan awanin. Basit lang Idol Bernard dati adot na lames talaga danong ti Karayan idi saling kaagrama ket Boracay iti bulan ti Marso itataket awan sa gaysalang kan dagiti makalkalaban data nalabeg no sumapog ka ti Karayan ket may galiskata na pitakmet dati mapaddakamon dati ket dagiti lumot dagiti balayba kinudo pa itangket awan ti kasjayen gabot pa nagbaliw iti panyampon iti bukod tayo nga lugar gabo iti datoy analibeg nga ganon siguro dagiti pitakit may anod isang hangag biyag dagiti mabalin nga karaon dagiti lamlames iti Karayan Idol. So ti makikita da nga rason dagiti kakabsat nga mga laptata one of the reasons why is datoy panagkwari Idol Dennis. Natutali na panagwari dilang kinalibeg na Idol Bernard nalibeg namin kahit adamayan at pa nga dagiti amun dagiti taklin masapa siguro nga kosas di jay dagiti kuwari kasamo tematen dagiti mandar iti PGIN iti panaka yun uneg iti Karayan maliklikan ti alis sa panakalayos so nga iti agdamakit ado iti kosas dagiti ni diver pain iti pagnansinan ti Karayan kas kumay iti barangay Tangid datoy kasakit dati pump station ijay ket na adalan mata alistod nukot pa nagkunos danom mapang supply iti kataltalunan iti abagaran ti Karayan iti syudad iti Lawag so iti agdama talaga DJ Inta so na hanga deti ti may nga epekto na DJ ano na ganan panagriga iti ana DJ ang mga dumanon dito Lawag di libegnan Idol Dance kasaada nang ko nga kasjay Idol Bernard malagay mo possible pa DJ at manipo jay sosona nalibeg pati Karayan iti sarat ket nalibeg so tuloy-tuloy dati nakaliblibeg nga dalam ti Karayan ket napektaran ti panag yan dati lames iti Karayan gapo pa lang iti sangat bintas nga environment iti danom na Idol Bernard. Nako, dapat ma-regulate di kitoy makita nga naimbag di ba? Last time na interview tayo iti biyang ti water district sa akin dagiti nga rumrumor nga naapektaran iti kina kurang ti danom gaputan na adalim mo DJ quarry kaysa DJ level of ano na ganun dati giti pumps nga mangkunot ti danom Idol Dennis di ba? Tapos atan di kita manin makakabsat nga mga lap so ada epektunan mariknatatan Idol Dennis.
Huwag nga ro, iso nga chain reaction di jay, mapektaran ti pagkunot doon do iti manaron, and then iti pagbiyagan di iti lamasket mabugyaw damet. Adot ba na, imbes nga ti naragsak da nga agdibiyag, adot makanda kumakit haan, pumanaw da, kapot ibirok damet, datay naradar nga pagaraban. Adot na, So, pa, so karag nga pampanunotek, ana nga tat epekto na no ada iti mapasamak, di ba? Ada plano iti ko ang Padsan River Dredging Project. Di ba? Nagdakkel di jay, naglawaan nga proyekto di jay, ito dance. Oh, anantot Well, epekto na nga rod iti environment, iti danom tayo nga supply ti water, and then digiti lames kada isam amin kasi wala kang matanggal yung mga minerals diyan. Ikatenda dati dredging. Well, Amom Idol Bernard, speaking of dredging, kin panagaramit iti dati dike, protection, at dagayam disenyo na hangat basta-basta nga agraramit ka, hangat diretso. Madlamo, iti river banks, kaya hangat diretso, yung panagaramit na. No gayam diretso, DJ ayos na nang tuparin na po. The volume of water. When, masabol nga kurba-kurba matlagan to jay ayos na ket hanato parin ti may sa nga direksyon. Correct. Engineering yan. Engineering yan. Sino? Tim nakamukit mo sa karpintero. Hindi ko gobra kami tidi ka kita na amok hanggang mo no apa diretsyo ket dijay. Maalis sa perdita di ke no diretsyo pa nakarambid na kunana. So di jay ko na mon agabot ag waves jeda no. Tapos ni sa ket hanang ato parin ti may sa nga direksyon. Idol Bernard. Yes. So nga kastamit na po diti that is also the reason why while nga dito ket topic 10 Idol Dennis dito giti rason no apay nga digiti dike nga makitkita yo or apay nagalisto nga nanan ket dilibabas ang ti manong nga bagyo ket mapersar mo nga rod ket that's the volume of water in science napigpig sa ti volume of water 70% of the world composes water, di ba? Ket also our body composes water ket 70%. So napigpig sa ti persat danom. Ano kas pagarigan, maperdi digito. That's universal solvent. Water is the universal solvent. Kabailan nat mangreba iti building. Yan, Idol Dennis. Oh. Nangruna ano sa standard. Nangruna man no substandard. Oh, di ba? Isa nga no once ka deta nga proyekto ken substandard, nalpas kan brother. Okay. Alis ko maperdi no ko Idol ba? Maperdi. Nga Idol para. Okay, damag pelang karayan Idol Dennis Gabriel Alipio, tatak Aremen. Maraming salamat Idol Dennis. Manipot karayan Padsan. Ayan, kaya ito yung aguntawan. IFM News.